gott að byrja á því að fara yfir leiðbeiningar áður en haldið út. Ef að kaka til dæmis í kassa, að þá gott að skera flipana af, finna kveikiþráðinn og þegar farið út þá þarf að passa vel upp á börnin, þau átta sig ekki endilega á hættunni. Virða aldurstakmörkin sem eru á vörunum, ef að það eru hundar eða kettir á heimilinu, að hafa þau innadyra, að þau eru fæst að kunna vel við flugeldana, hafa kveikt ljósin inni, hafa tónlist á og þegar að komið er út að þá þurfa þeir sem eru að horfa á að vera að minnstakosti 20 metra frá skotstað og þar að leiðandi líka skotstaðurinn 20 metra frá húsi og bílum. Geyma vörurnar fjarri skotstaðnum og auðvitað verja augu með öryggisgleraugum og hendur með skinn eða ullarhönskum. Og þegar að verið að bera sig að beygja sig niður til að kveikja í kveikiþræðinum með útréttri hendi og fara svo strax frá. Ef að vörurnar virka ekki sem skildi að hella vatni yfir þær og bíða í nokkra mínútur áður en þær áttu við þær. Það borgar sig ekki að fara að beygja sig yfir að athuga með það. Það getur leynsglóð sem að ríkur upp. Huga þarf vel að undirstöðum fyrir bæði kökur og skoteldana. Kökurnar þurfa að vera á sléttum fleti og raketurnar að þær þurfa að hafa einhvern skotpall og það hægt að fara ýmsa leiðir þar. Á mörgum sölustöðum hægt að kaupa hólka sem þú setur ofan í. Ef þá ekki til þá hægt að vera með 2 lítra gosflöskur sem að maður teipar saman, setur vatnið þar og hefur eina tóma í miðjunni og notar það til að skjóta upp frá. Annars vonum við bara að allir eigi ánægileg og gleðileg áramót og slysalaus umfram allt.